Mani menak saja parade. Mani menak tu lewat ini jalan rusak. Nggih, munggah kali. Ngatrek mobil sih. Mataken dia parade. Ning, ning, gigi kuda anggon ning. Untu. Untu tiga tu. Dah. Uli ja, Mék. Titiang uli Antogan. Antogan titiang maba ka Ratu. Ratu Ledang titiang taler subak tai. Uli ja déh. Uli Sulan, woh. Mani ngarang ngerti cara ngomong, cara kajané nak mula kéné, aduh, hasil pertanian cuma kaja kul, ada bawang, ada tabia, Maradona. Iya, neng adi, dadi siap broiler. Ya, itu jadi dadi lupa injil. Ya, tepuk tangan dong, bisa tepuk tangan. Niki, wow, luar biasa niki. Titiang terus terang keliling Bali ngayah wénten karya ageng menang nuntun ngenteg linggih menawa raga lan nglabur gentuh tan wénten kadi keningan kadi ring pura Merajan Agung iriki ring Puri Susuk. Tepuk tangan dong untuk saya. Tapi ratu sané misi sakit kepala tuh tepuk tangan. Meselat-selat dan si tepuk tangan. Ini mana lebih semangat lagi. Pohon kapuk, pohon kedondong, pohon baranga, tepuk tangan dong untuk kita semua. Kadang gumi gén basusut, susut, su itu adalah luih, sut itu adalah suta, suta itu adalah anak. Inilah anak-anak yang luih demi sebuah tujuan yang utama, mengharumkan tempat yang tercinta. Tapi atuh, atuh, atuh twin pad manten di gitu. Oké, tapi atuh biang yang di sebelah ini kan tepuk tangan, ah, dingin-dingin gitu nih. Nanginu nih, nanginu. Aduh. Titiang terus terang mangkin ditelepon oleh alit-alit iriki ring puri, beli, beli ngayana di puri ada upakara. Wau langsung titiang mriki di griya tongos ngigel gitu. Titiang berpikir langsung wau nyampe balér wénten penyanggra, kadi ringgih jero pecalang, gustin-gustin titiang, sareng sami riki dengan senyum sapa yang luar biasa. Itulah senyum kekeluargaan Iratu Suryan titiang, gustin titiang, iriki ring jagat Susut. Tepuk tangan dong bagi saya. Bahwa kita titiang rakyat ring Ratu, kadi linggih dados jero pecalang, Ratu, ring dija titiang briah tu langsung manten nggih sané melot-melot. Kondén bener tiang negak ampun rauh bapak-bapak, ajung-ajung iriki sareng kalih gung biang dija kadén lakunan. Ada wénten panitia ibu-ibu PKK tu isina tiang wédang, isina tiang jaja. Ternyata jaja iriki ring puri, jajané ketan-ketan dogén nyangket rasané. Jaja bantal. Tunas tiang jaja besik nyangklak di kolongané. Jani kal ngayah ngigel jaja nyangklak kéngkén carané. Tunasan tiang kopi ten nyak macelep. Tunasan tiang téh ten masih macelep. Tunasan tiang Aqua ten masih macelep. Nunas ica titiang langsung riki ring ajeng, tunasan titiang jaja bin lelima luung nyak macelep. Tapi terus terang jadi riki ring puri jelék saja tu kecut-kecut pengah-pengah nyerucut makejang ke tengah gitu. Ya pas titiang riki wénten kadi linggih Gusti titiang sareng sami wénten ring jeroan, wénten pamuspan, kadi ring Bhagavad Gita maosang sraddhayam satyam apnoti. Dengan sebuah ketulusan, jadilah yadnya yang utama. Tepuk tangan dong untuk yadnya dulu yang utama. Napi malih kadi wau, wénten kadi linggih alit-alit sareng sami, namanya rejang napi Ratu? Sané wau tu? Jangan dulu. Ada gigis-gigis kan? Sakit gigi ya? Nah, jalan dulu, jalan dulu. Bang, dia nang usah kemikang Ratu, Ratu. Adiko gunaka upakara mayadnya ring Ida Betara pacang nampak pertiwi. Nah, niki sampun yén iraga meneng ring Bali, napi malih mangkin iraga ring Bali, wénten kadi pura pur ingaraning bénténg, A itu adalah agama. Agama iraga di Bali adalah agama Hindu yang ditunjang oleh budaya. Mari budaya dan agama iraga disucikan, jangan sampai agama itu dipakai sebuah permainan. Banten anggéna main-main niki terus terang mangkin. Yén sampun kadi mangkin niki yang utama, Iratu Gusti titiang sareng sami sané wénten iriki. Nah, mangkin nak méweh gumi ba pada panes, gumi kéweh. Titiang terus terang jumah titiangé mangkin nak kéweh ngalih generasi muda mau kayun kadi niki anak-anak muda kayun melestarikan seni budaya ini sulit. Kéwanten seinget titiang dumun sering titiang ngayah riki ring Susut. Kari minab niki penabuh kadi alit-alit pisan. Dumun titiang sering ngayah riki nupeng iring Ida, kadi Gung Aji Mangku mangkin sudah wénten, sampun wénten kadi penerus topéng dan juga penabuh alit-alit drué iriki ring puri. Tepuk tangan dong bagi pisan sareng sami. Kéwanten Iratu sareng sami badika sané alit-alit mangkin déréng uning ring titiang, sané lingsir-lingsir yadiastun ampun uning, kéwanten yén titiang mabobo kadi niki, titiang pun tan memperkenalkan diri, ada titiang wantah I Golék nggih. Golék itu ada artinya, go dalam bahasa Inggris artinya pergi, lék itu artinya jelek. Titiang mriki di ajeng Ida Dané menghilangkan hal-hal yang jelek di awak titiang di kayun Iratu sareng sami dengan senyum sapa yang luar biasa. Tepuk tangan dong sareng sami. Aduh. Ada kalau di salon perbekel deh begitu aja. Oke, kéwanten Ratu, Suryan Gusti titiang sareng sami, sané alit-alit, sané bajang-bajang sira uning bénjangan, mangda uning uli ija ya, pelawak ini titiang saking Sulahan nggih. Ah, bénjang wénten kesulaan singgah deh. Pada rumah titiang kali rumah tiang aluh niki. Gung biang, buburon titiang niki ring dija ya? Lodo. Bugung sinar wénten. Gung biang alit kadi-kadi. Akéh niki lah, dumun titiang narik ida sané ngajak titiang sira uning bénjangan Ratu sareng sami sané alit-alit lintang ring Sulahan. Mumpung titiang sering ngayah ring Susut, Ratu lintang ke Sulahan, singgah di rumah titiang, pang pada-pada akrab, ngalih umah titiang aluh, ibu guru titiang nak sampun pada uning. Umah titiang wénten mula di SMP Negeri 1 Susut sané di muka SMP, di muka pura sané mula kelod, dangin nika wénten rumah bertingkat tiga. Lantai ané paling duur, pintunya pintu kuadi, maprada gedé, temboknya paras bata maukir Bali. Di lantai ané nomor 2, pintunya pintu gebyog, temboknya batu parimanan. Ané sing betén lagi ngerasa mobil. Mobilnya mobil warna putih, mobil Jazz DK 88 PJ. Kéwanten apa orang ikut celep? Dauh nika wénten aspal ngelodang gang cenik ketemu umah mula kangin mendingding bedék niku umah tiang. Ni apa sing gelang? Ngene, jadi dah ngajak timpal tidak hija, ya kadang ules gitu. Oh! Hei! Iya benar, gamelan top. Ci ja pesu, walau pesu magending malu, magamelan malu pesu. Waduh, penabuh nih. Penabuh tepuk sini. Ada nogoh-ogoh. Kén. Ini paling gedé tuh. Gitu. Tuh, gitu, tepuk, Cang. Gitu. Yuk, weh, ngeléng-ngeléng, bangsat. Gitu. Oh, emosi. Gimana, gimana, gimana? Iya nih. Magending malu, magamelan malu pesu melenget, Ci. Oh, gitu. Aku ngaji lah, gitu. Kena, kena, kena. Gitu, gitu. Tapi lu kunci telap. Hah? Kunci telap. Bahaya. Bahaya. Kunci, kunci. Oh, iya. Ke tengah malu magending, magamelan malu pesu. Bawa ke tengah. Magending. Nah, magending ini. Oh. Indonesia Raya. Magending maksudnya menembang, nembang, nembang, lengah. Magending orang gila. Ada gini, ada gini. Iya. Slowly. Nggih, Ida dané sareng sami, iring-iring garap ogoh-ogoh dulu, ogoh-ogoh. Adi jadi ogoh-ogoh. Inggih Ratu, Gusti titiang sareng sami, kalau mau buat dokumentasi silakan, silakan. Action yang pertama. Adi kayang ini tinggal foto, adi kayang. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Sira sané sampun foto, silakan bénjang pakai baliho dipasang di ulun carik anggén ulah balang sangit. Aduh, kencang kedua kerauh. Atau bisa udah pada kenal ya? Ini film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsia, cara beruang, bocil. Cara benak ben kebalik. Ngomong sekarang ada mic, mic coba hidup apa sing, melengah sih. Bukan ke nganggon mic melengah sih. Bukan. Didekatkan ini. Ada orang yang ngomong ngelik ya. Bukan. Ada lama-lama je. Eh, weh, pelih, pelih, pelih. Woi, woi. Pelih. Pelih kéné. Bebadé kéné. Nah, bang sini, bang sini lama-lama. Bebadé lama-lama sih. Coba lagi Bang Sekel. Oi. Yo mari tak tatek tak samsu boleh. Orang kan yo Bang Miki juga. Yo. Atur, atur, sekenan. Mabanting kondén, gitu. Dari bilang, kesambut sini mau mabanting sing taén, gitu. Belen brengber. Atur, sekenan, Om Swastiastu, gitu, oke. Om Swastiastu, gitu, betul, betul. Om Swastiastu. Swastiastu, Om. Aduh. Pantes sih katanya jauh deh ini. Jadi, gitu. Ketemu lodang ini muslim masalahnya. Ya. Jadi kerudung-kerudung. Di muslim itu. Oh, kerudungnya kuning, kuning. Iya, iya. Kan? Dia di jeroan. Jangan gitu. Karena kedinginan. Eh, terus, jero Indonesia gitu. Cek, cek. Cek. Tes. Tes. Tes, tes. Tes. Cek, cek. Cok, cok. Gasal, gasal. Oh, ini gasal. Cek, cek. Cekcok tadi. Suksma sound system. Ada yang endah kecabut distribusi. Sabut jam suwe endah mah tukang sound. Tawang sing bener. Ah, muni baik jai. Wajah boleh hancur tapi hati selembut salju. Kikit, kikit, kikit. Wajah boleh hancur. Wajah boleh hancur, tapi hati selembut salju. Menyalawi. Hati menyalawi. Suapi wi. Artis ini jak mamaknya cuma suapi wi. Suapin wi. Kena apa suapin aja? Apa? Permen karet, Bang. Luar biasa, semeton tiang penonton sareng sami. Semeton tiang sombong sih, semeton. Ida, adi linggih, hah? Gusti titiang riki ring Kusuh, kita nak ke semeton tiang. Ci sombong. Yén ci wajar matur gitu. Meci. Semeton apa? Dia bisa meci ngalih semeton. Cang udah bagus nih. Udah ci udah bagus. Wah, gua misi udah bagus, misi cai, weh. Nggih, ampura tu Gus Aji, iwang titiang matur ring Ratu, Gus Aji titiang. Nah. Mangkin cang ngomong kaki di bagus. Atuh, Gung Aji sareng sami matangi tok-tok bungut di golék. Menjadi tobok gitu di Gus Aji. Nah, jadi cecayang, pecang sing masalah. Tadi? Cai ngayah di Puri Susut, pajak terus ya. Tadi orang cai. Jadi cecayang, pecang. Tadi bisa gitu. Bawa mencoret pamor. Maksudnya? Menjadi sing ngigel bani ci macai. Ini paling sing di situ. Ya, ini rumah sakit maksudnya. Mencoret pamor. Mencoret pamor. Pamor itu apa halusnya? Apuh. Apuh tu hapus, hilang, apuh hilang. Apuh. Sor singgih basa basi tu ni hilang kalau jebos benyap sung igal ke tengah kan ci bani macai. Menjadi di jejang tu bagus, eh. Bangsa tang jamal. Di jero. Di kebon. Wadah apa tu? Wah, wadah tas resep parah. Ratu udah bagus melinggih dumun riki mari jebos ring pemerajan Puri Susut Ratu kecai-cai yang Ratu kecai. Oh, yang luwung kuluk lewat. Apa ada kuluk nang bumi si tulisan tas kresek udah bagus kuluknya nyamping gitu. Tapi jangan bingung soalnya jadi boleh ngigel di puri, di singa kupang udah bagus. Kéweh cak ngomong. Di Puri Susut tu nyang, ning yang bagus baca Ratu. Nah kan kéné nak perencang ini. Iya. Waduh, gua ngaji mangku ini. Mangku. Wah, mangku di pemerajan. Baju akunya, ya? Bidang karuan sitem. Ini? Jadi dingo, oh, balok jadi busuk dah. Maksudnya kikit, sekan, sekan, sekan. Maksudnya kikit. Ampura tu, gua ngaji mangku. Dia udah sama hujan aja. Oh, gitu, Ci, sing lingsir-lingsir, nyang calang. Mantan polisi dari pecalang. Turun jabatan, harusnya suruh polisi dari Indonesia harus. Sebetulnya desa. Oh, desa. Nah. Tapi kan kéné, Bo, mumpung jani cang ajak ci, jani ngayah. Ring Ratu tak pura-pura. Ring Ratu titiang ngayah mangkin riki ring puri. Dan isi beci jadi. Pastika titiang pantun iwang-iwang titiang matur ring Ratu, titiang pun pingin belajar bahasa halus ring Ratu mangkin iriki ring Puri Susut. Nah. Bahasa halus. Bahasa halus. Raos halus tu nak orang bahasa. Rasa, raos halus. Ya, coba titiang dulu tu. Nah. Dari postur tubuh. Nah. Kepala halus nih. Lengar. Tapi lengar. Ijo bahasa pisan kepala halus ni masih lengar. Si mara bok cahil lah ini. Ngomong ci bo beli. Oh, gitu. Nah, coba, coba. Bok raos halus nih. Nah, coba benar. Bok raos halus nih rambutan. Rambutan. Rambut. Rambut. Oh. Kita. Lelata. Alis. Rarik. Mata. Pengaksian penyurianan. Pipi. Pengarasan. Cunguh. Cunguh pengungasan. Kumis. Siruning cumis. Kumis. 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 Serawis. Serawis. Ah. Gigi. Untu. Bibir. Lambe. Jenggot. Nah, siruning jenggot raos-raos halus nih. Rawe lingsir-lingsir, tepuk tangan, ada tadi itu sing. Jenggot rawe. Ratu Betara, Ratu Betara tu barong tu misi jenggot. Wih, jenggot barong. Nanti? Rawe. Rawe. Sing rawe-rawe rantas malang-malang putung. Baong. Baong ulu. Tangkah. Tangkah dada. Lima. Lima tangan. Basang. Weteng, adi tengah waduk, sing waduk Jatiluhur, waduk. Apa beda? Yang batis. Batis cokor. Betekan batis. Waragan cokor. Makan batis. Pengaksian cokor. Aluh, betul. Sing ada di kamus sing cang tebalnya ada 200 senti, kamu sing ada. Cokor uli puuk kan petejak cokor, uli lengan uli tangan, sampai misi penyaksian cokor. Tapi sebenarnya untuk kita aluh. Hah? Ya, nang mriki Ratu, wong titiang sampun tergambar bahasa halus. Jadi meratu aja pengguda ya keur mencai petek jung, petek jung. Kan puniki tu, sané tuni titiang nak polih tangkil ring griya, nah, kénan acara sané mangkin jam 6 mulai, Ratu kan ten wénten. Benar. Ratu pas titiang irika, pas wénten Ratu. Wénten asa Ratu ané putri nika kuda duwé putra tu. Baik. Elder, elder nika tu. Lingsir-lingsir Bu Ijo mireng. Ah, Halus, titiang bahasa halus tuh. Keneh ciné bebeneh. Ku mesu uli bibih ciné bebelih tuh. Aniké madan sor singgih basa basita, aniké sorang, aniké singgihan. Asu madué putra. Bin mani Ida Bagus, Ida Agung mamanakan orang ci. Halus tuh. Jeg sing ja kéto, bener keneh ciné pang halus, kalau jeg tetep nak kuluk kéto sor sal. Oh, pelin. Asu dué kuda madué pianak pepatuh. Oh. Wéh, madué putra. Lanang napi istri putra? Ya, pas titiang ka di griya kan ada jam 10.30, nah, niwang itu. Nah. Wénten Dayu Biang punya keseduk asal titiang tuh. Begitu nang sajengan ring griya, ten wénten napi. Ah, ada makejang griya udah sugih. Aduh. Saput banyak latih uling pidan dari pergino. Begitu aduh, mama ada buka di kulkasnya ada talung, nah. Buka titiang wénten ada yang tadi. Ah, uling apa papat tuh? Mana siki? Ido Karyo man santun sarwa pan dan musik cang orang. Oh, langsung titiang orang. Ya, suruh titiang orang, Dayu Biang taken. Mana apa gaé lek wénten adéng kakang jang titiang, Ratu. Apa? Adéng penyurianan banteng, kata kamu. Maksud ciné? Telur mata sapi, adéng penyurianan banteng. Oh, ayo. Banteng yuang. Jadi, kita mau biasa. Uling pidan ada telur mata sapi. Pidan di Bali sing ada madan telur mata sapi, telur caplok. Kawan di telur caplok. Telur caplok. Coba nih goreng telur ceplok nih. Sing ada telur mata sapi tuh, uling ada capcay, buyung hai dan buyung banggi tuh, mara di telur mata sapi. Adéng penyurianan banteng, bin mani menak saya di Poranda tuh. Bin mani menak tuh lewat ini jalan rusak. Nggih, monggo nggih. Ngatrek model sih. Metaken dia Poranda. Ning, ning, gigi kuda angon ning. Untu. Untu tiga tuh. Nah. Mobil untu. Oh. Dia madan sor singgih basa basita. Kan dados kita. Tuh, apa beda kalau? Ternyata mewah tuh, nggih. Mewah. Tapi kalau dari bahasa Bali sulit sekali bisa dikatakan. Bahasa Bali paling mewah. Contohnya? Yén bahasa Indonesia gampang mempelajari. Alit-alité tanpa belajar bahasa Indonesia bergaul sesama anak-anak bisa bahasa Indonesia. Yén bahasa Bali uling cenik mula sing bisa, kayang tua sing bisa bahasa Bali. Nah, kados sor singgih basa basita. Ah, besik gén contoh nih. Nyuh, nyuh nah. Nyuh. Nyuh ané tuh apa bahasa Indonesia? Kelapa tua. Kuwut bahasa Indonesia. Kelapa muda. Benar. Bungkak bahasa Indonesia nih. Alih begitu jadi. Hah? Ada. Anak kelapa. Wais. Bungsil. Cucu kelapa. Roktokan. Cicit kelapa. Paling di bahasa Indonesia kelapa tua, kelapa muda. Di Bali liu nyuh, tuh, kuwut, bungkak, ketuakan, bungsil, troktokan, aduh, liu sadané. Tuh kan, Pak, besik buka kalingané lénan. Nah, mumpung jadi sut, Ratu kéwasan. Nah. Mumpung nyobak sebuah keintelektualan, nah, jangan kamu takon. Apa takonannya? Kalau kan gedean satu dibandingkan dua. Jelas. Maksudnya? Kan gedean satu dibandingkan dua. Jelas dua. Hah? Ijo pasti pisang dua. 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 Hah? Ayo, dua. Wah, pada. Ini jadi guru penyah, nah. Takonin satu, jak dua, tiga, jawab. Indosiar, RCTI, sing nyambung. Apa dah? Dua, gitu. Dua. Nah. Tapi jangan takon ki Cituni lebih luas ke Pekan Bangli. Ada nang ulian tukang takon ki. Popoken panak ciné ané gedenan. Né bo ané nomor satu. Adi sing ané nomor dua ané gedenan, adi nomor satu ané gedenan. Berarti gedenan satu dibandingkan dua. Oh iya, itu awan matakonnya. Iya, ya, gedenan satu jak dua. Weh. Nah, jadi apa batisné papat pasang lagi di perjalanan cok-cok? Dongkang. Beli. Adi? Katak. Apa batisné papat perjalanan ancok-ancok pasangné gedé? Katak. Beli. Men? Emplegan. Apa batisné papat pasangné gedé perjalanan ancok-ancok? Katak, emplegan, dokang. Beli. Apa? Ngong. Waduh, waduh. Apa perjalanan ancok-ancok batisné papat pasangné gedé? Katak, emplegan, ngong. Beli. Godogan. Nah, apa batisné papat pasangné gedé perjalanan ancok-ancok? Katak, dongkang, emplegan, enggung, godogan. Beli. Apa? Bapan dongkang. Satu lah bapu dongkang. Nah, apa batisné papat perjalanan ancok pasangné gedé? Bapan dongkang. Mémén dongkang. Beli. Kakin dongkang. Beli. Almarhum dongkang. Almarhum Om. Wah, apa ngomong? Bisa aja dongkang, orang jika ke mémén dongkang, bapan dongkang, keluarga dongkang, almarhum dongkang sih. Tapi kan kéné, Pok. Iya. Yén jani ngayah di Puri Susut. Benar. Kan tepuk liu ané alit-alit. Oleh umur muda-muda ngayah, kenapa? Iya. Karena semangat ngiring kadi ninggi Ida Betara napak pertiwi. Betul. Nah. Karya 11 rahina. 11 rahina. Né pinaka ciri yén ada, Makejang duur di misi sound. Artinya? Sakit kepala. Sing, 11 lemeng makarya. Sing ngeret indria dari kepala pang jernih untuk moyangnya, itu maksudnya, itu ulangnya. Nggih, tunas tepuk tangan ring pemuda-pemudi duwé riki. Truna-truna luar biasa, wau sampun wénten info luar biasa kemajuan oleh tadi. Nggih, mengajegang melestarikan seni budaya. Napi ja wénten karya di Puri Susut, élingang ngerah hiburan. Seken. Apa, Ling? Wah, hiburan punika dihubungi titiang. Kéngkén carané? www.topok.com.suge.ngalégaé. Di ngalihé. Gratis. Di mulihé. Nggih, biasa aja bayar lah. Oh, yén ada. Yén ada tunas. Yén sing ada. Tagih ha, ibuné itu sangat kan. Oh, kuda. Wah, ya di luar puri gua biasa 1,5 per orang. Yén jani dini. Ah, lek ati. Kényén. Wah, ku ngaji panglingsir, ronya nonton. Lek atiné. Di luar, di luar. Di luar 1,5 biasa. Dini lek atiné. Ah, bedik apa? Oh, kuda. 2 juta per orang. Sing dadi, sing gitu. Napi ja wénten karya di Puri Susut, bukan meligia, Bu. Betul. Pawiwahan, Bu. Saja. Motoné lebulané ngabén roras, Bu. Saja. Ngenteg linggih, jak ngenteg sebeng, Bu. Ngenteg sebeng. Wadah. Mendak untung ngenteg linggih, mendem pedagingan, menawa ratna gelap. Melebur, apa? Melebur. Melebur entuh. Hah? Ngenteg sebeng. Adi sing ngenteg sebeng. Ngenteg linggih Ida Betara, linggih ding pelinggih suang-suang, ngenteg-ngentegang di linggih-linggihang, ngenteg linggih. Ngenteg sebeng. Ngenteg sebeng, sebeng to apa semita? Semita. Semita to apa keneh, keneh to apa indria? Makanya entegang lu kenehé kayuné di tengah pang patuh niskala jak sekala, raga sekala di enteg, Ida Betara enteg bumi ini. Ada cinta sebeng yang negak ke di pura. Sebeng tu mana keneh jenano. Jenano enteg. Tapi kan sing nawang, jani alit-alit penabuh ni kelahiran tahun berapaan ini? Wah, tahun dua. Di atas 2000-an nih semua. Benar. Yang cara ci tahun kuda lekad ci? Tahun 60. Tapi perbedaannya kéngkén tuh. Halo, ngayadan mémé bapaknya. Kéngkén. Tahun 60 sing kewah-kewah ngayadan apa aja kedadian gitu, lekad zaman gejor, gejor ada. Halo. Bupati Karangasem mantan bulan, oh, bumi lekad. Ini ada nih. Geredeg gitu. Halo, halo. Cang, halo, bawa pepelan, bawa kene buat topo, topo kan. Halo. Halo, ngayadan. Yang pisagan ciri dah rumahnya ada nih. Tahun 2000 lekad. Luh lantang ada. Nyén ada nih. Ni Luh Putu Setia Dinanti Mangsiani lho. Udah misi Mangsiani. Mangsi selem ni nak Luh, nak Luh selem Mangsiani lho. Orang ganti nak ya ada. Orang ganti ada pandangan pang lebih keren, Mek. Nyén. Badangwati aku. Tapi kan kadang-kadang cara jani kebanggaan orang tua, apapun bisa dibeli, anaknya pasti seperti itu. Idang seken. Oh. Dah umah cang idang beli mobil Xenia, panakné Luh lekad. Ini ada nih. Ni Luh Putu Seniawati ya. Senia. Senia. Lekad nomor dua. Muani panak. Ini ada nih. I Madé Nova Rianto. Innova gitu. Oh, Kijang Innova gitu. Lekad betelu. Truk beli. Kewah ada nih tuh. Halo. Nyén. Nyoman Diesel Astawa dah. Melekat nomor empat. Tabrakan truk. Tabrakan. Bosnya yang sopir di besik di truk. Oh. Sopir ini Jazz nih. Mahal tuh. Ah, kok ke Jazz, Pak Yusuf. Karena tabrakan bos baru Perosa. An balik teka-teka. Sing si ban Perosa. Perosa. Perot satu. Perot satu. Oke, gimana Perosa? Tapi pidan pisagan cini ulian kéngkén. Ulian pekerjaan. Pekerjaan itu. Aja rumah cai PLN, kayak. PLN. Perusahaan listrik negara, alat-alat listrik ada pada. Anaknya. Oh. Yang pertama. Wayang kabel. Yang kedua. Madé balon. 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 Yang ketiga. I Nyoman setrum. Ané keempat. Lekad nomor empat kebakaran rumahnya. Ini ada nih. Ketut konslet ada nih. PLN. PLN. Daun rumah cini. PDAM. PDAM tuh. Perusahaan daerah air minum. Anaknya. Ya cuma cai PDAM sih. Apa? Perusahaan daerah angin mekos. Ada angin mekos? Buka kerannya jam 12, bunyi bojog besuk. Maksudnya? Anginan, anginan. Sing suya, sing bojog suya. Pasti ada kerane. Anginan. Dok liga jangan mau ke rumah sugi, wih, ada bojog di tengah. PDAM. PDAM, Perusahaan Daerah Air Minum. Alat-alat PDAM, Pak. Yang pertama. I Wayan Ledeng. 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 Yang kedua. I Made Kranianto. Keran. Keran. Yang ketiga. I Nyoman Kilometer. Mana nih nomor 4-nya ada? Kan nomor 4 sing taén mayah. Ini ada nih. Ketut Segel. Sing taén mayah, karena munyin bojog sing mayah. Pasinya keren tuh. Pisagan cai pang tawang ci, makelo ya kawin, setelah 5 tahun baru ngelana cerik. Kebanggaan orang tua pas anaknya lahir bulan purnama, lahir cewek apa pun kulitnya putih. Kebanggaan orang tua tawang ci ada nih. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Pas lantang ngayadan sang suratmu kéweh nyatet berbeda. Kebanggaan orang tua. Nama pripé Haji Cenano hamune tebale Ni Luh Putu Intan. Intan Purnama Dewi Sari. Pas lantang ya, Dan. Hah? Kemudian singkat adanya pengaluh. Kéngkénan nyingkat. Putu Intan Purnama Dewi Sari. Singkat Tuin. Putu In. Tuin, Putu Intan. Putu Intan teka. Ya cuma cai Tuin. Nyén teka. Packing ini kok. Ituin ada. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari disingkat Tuin. Yén ketang ci méméné nyén. Singkat. Nyén. Mé Tuin. Singkat. Ah, mémé Putu Intan. Ah. Bapakné, bapakné. Pak Tuin. Ah. Singkat, singkat. Bapak Putu Intan. Dadongné, dadongné. Dong Tuin. Ah. Disingkat Putu Intan. Singkat, singkat. Pekakné, pekakné. Ka. Pekakné. Ah, jorok ci, jorok ci. Iki. Sing ngajain cang pun jorok gini. Pekakné. Pekakné itu singkat. Ya, itu singkat. Ka. Ya, nepukin, ya, nepukin. Ah, jijik. Yén bau. Aduh. Tapi kan kéné pang sing cara dipuan cang sing ngigel di Tabanan, coba kadang-kadang nalek artiné bila perlu kayang né, "Tih, aku ngaku uli Bangli deh." Oh, jangan gentle uli Bangli, apa takut ini ngaku uli Bangli? Terus saya weri lo gitu-gitu deh, cekoh hatiné. Nak Bangli nak mula gitu bahasanya, cang ada kerenan di bahasa Bangli. Ayo Bangli harus tepuk tangan semua, sami-sami tepuk tangan. Di Gianyar, Tabanan, Badung, wah besik dialek. Kéngkén. Wah sembilan, ada odalan. Mereka di kuem di kuan kena nih. Beli nasi bungkus béné léneng. Yang béné léneng nasiné kerikil. Nasiné kerikil, jukutné trotoar gitu. Sambalnya aspal kebus. Tuh, bos, yang basing kita jadi nggak ada kayaknya. Aku sedang nanti tak ke Denpasar. Jajal di Bangli. Hah? Singnya jangan kuli aja, biarpun apur aja. Cewek ini terus kita lengah ini. Sangat tahu di Bangli, oh, jangan sama. Coba biasa di Bangli, oh, bukan. Ya, itu bahasa Bangli dikit ya. Tetapi kita bangga sebagai orang Bangli. Yang Gianyar Badung jukutnya apa, Mang? Sayur hijau. Sayur hijau, kacang. Ah. Bah, di Bangli paling kuat-kuat nak Bangli. Kuat nih. Wih. Honda Jet Matic jukut. Motor Jet Matic? Maksudnya? Wah, kadang cai kan. Dong, apa kayak jukut, jukut Mio. Oh. Mio, Mio, kita Mio. Mio, man jukut apa? Oh, bungut apa Mio? Tadi bunyi Bangli. Di Bangli. Jukut Mio, ya di Badung, miau. Nah, sama bunyi di aspal, miau. Suapi gigi, pa, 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 pa. Dan sebenarnya Bangli dikit dah. Bangli uli guliang, baru masuk ke di kota, ngajak ke di susut, gitu, uli jauh, uli susut, oh. Oh. Dah, oh, Bangli, tepuk tangan buat Bangli, kita bangga. Bangli nih, bro. Tuh dialek Bangli. Bangli. Tuh dia dialek nih. Wah, liu ci di Sulan, liar, wah, pada liar. Nah, coba tuh kan dialek Bangli paling liu, kayak wah ngingetin. Bangli kota. Bangli kota. Coba nganginan deh. Iya. Sidam bunut. Sidam bunut, aek aja not sidam bunut. Maksudnya? Aek ngelur ke juga karena bunut deh. Lijo yang ini bunut deh. Aek, ijo ada talung duduk di bunut kali duduk kona. Kalau misi aek? Ada bunut deh. Misi aek aja not ada bunut deh. Aek. Jani nganginan, nganginan deh. Iya. Di Jaham. Iya, di Jaham yang Badung saya betul. Kéngkén. Ya nak ngomong ya uli Jaham kan, cing di sanggah itu. Oh, kéngkén. Terus yang di Jaham sanggahnya ada pada pesugih, aku bakti ini sanggah sebelah aku. Nama dagang sanggah. Dagang sanggah. Kéngkén. Uli Jaham, tiang uli Jaham. Sama tahun puri ini, puri Jaham di musik, puri gitu. Uli Jaham. Udah coba ya bungut sini asam jam. Suapi plak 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 plak. Jam. Jam. Nah, jalan indik. Iya. Antugan. Wah, ya di Antugan saling dengki tuh. Kayak ci ke pasar kidul di Bangli. Oh. Ada orang dagang dol uli Antugan yang metakon jadi. Iya. Uli jo, Mé. Titiang uli Antugan. Apa ada titiang apa dang doang lape TV ngai palam dasa bungkul teka nyamone jeklah holol. Antugan tuh. Antugan titiang mabok ke ratu, ratu ledang titiang taler subak tai. Udah urusan bak tai. Di bak tai. Betul. Subakti. Maksudnya? Subakti itu artinya hormat, ini itu subak tai ratu. Mabok titiang. Duang kele minum jak olol semua. Tuh antugan. Ija beda kono. Nanginan di Sangkan Aji. Sangkan Aji Mitra. Oh. Nah, itu Sangkan Aji itu. Yang itu kengken. Sing ada A, E di itu ada. Sing ada A. E. Kengken ya. Patopok. Driki wénten preman, likawa wénten ngeband ratu. Oh, ditu ada preman, oh, Sangkan Aji ada grup band, pasti konser lagu pop Bali tuh. Adi konser? Ngeband, ngeband, ngeband. Ada ngaben. Orang sing ada am kejang, oh, itu ngaben itu ngeband. Ci kemu kali, kali gaé itu ci. Oke, oke. Yén likawa polih kacang Garuda, driki kanggiang kacang menyeh-nyeh. Kacang apa nyeh? Adi nyeh. Menyanyah. Jadi itu menyeh-nyeh. Iya, ngeliatin bahasanya. Ya, jadi sudah lelasan, jadi itu lelesen. Bang di metagalan model lelesen. Nah, suwun ke daerah Temuku nah. Ke daerah Susut di Tangan Peken. Wih, Tangan Peken belum gumi soleh. Soleh, ya? Ya, ci di Sulan apa Maman Sarbini? Padang. Wah, ditu jog elektronik, Maman. Maksudnya? Uga nih, udalan di pusat hujan-hujan cang ngopeng. Begitu? Hujan-hujan jani, ape Bang Sampi? Oh. Oh, ci lengah, ci. Adi lengah? Ape itu apa? Oh, nak saya sih nawang, apa nih, cak api? Sakti Sampi ini dini ape, Maman? Ape Bang Sampi gitu. Nah, ini kan mara kota suba, oh. Temuku suba, Susut suba. Jadi ayo ke daerah Kintamani. Wah, Sulan, udah. Dia aja mesti Sulan. Udah bi Sulan, Sulan. Nah, udah bi Sulan setuju ya? Oh, ada tadi setuju. Udah bi Sulan tu. Ah. Eh, mun cang kan standar-standar, ben baik-baik sing perlu tu omongan apa pada. Ané orang jelék munyin ci Sulan nyén. Dah kan luang-luang motor-motor duit iki. Coba ané orang jelék kan sing ada Susut, tetanggaan langin umah sini omongan ini. Nah, nah, Kintamani yuk. Ah, Sulan. Tapi Sulan. Oh, Sulan. Nah, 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 ngomong-ngomong Sulan. Ngomong tuh montuan duit. Ah, munyin ci jauh ulungan tingkih. Maksudnya kengken. Sing ada kresek kan. Sing ngelek-ngelek kamu nyincang. Ya, danyo kan, jangan nyelek kan. Iya, ada danyo, sreok, ada yang sing, ya gelebek gitu. Tingkih kan sing ada sreoknya, ya gelebek gitu. Nah, coba, coba. Uli aja deh. Uli Sulan, wah. Hei. Hei. Apa nih lu? Wut, wut, wut. Nah, kita panggilan. Ini jadi Haji Dajano. Blojor ya. Aduh, ngoci, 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 ngoci. Aduh. Nah, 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 tuh, tuh. Ini jadi lu Sulan. Iya. Dua J. Ini dua J. Ini wo. Karena bocenikan masih wo. Nih, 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 nih. Panak nih masih wo. Ija nang rajané wo. Apa darah ngasihan tahuno, pinango, tempeno. Ci, kamu sing ngerti, Ci, nih. Aduh, sing ngerti. Yén nak di Sulan, takon apa darah nasi, pinango, tempeno, tahuno. Itu artinya menekankan kata itu dengan sebaik mungkin, dengan sebenar-benar mungkin. Bahwa no. Oh. No itu menekankan. Oh, menekankan. Pinango, betul-betul pinang. Tempe no. Betul-betul tempe. Tahu no. Betul-betul tahu. Itu artinya kau tahu arti melekat. Yén no bahasa Inggris, bahasa Indonesianya? Tidak. Oh, yén tahu no berarti tidak tahu. Tempe no tidak tempe. Pinang masih sing pinang berarti tampalan belalu apa sih? Kemot silakan. Aduh, kemot. Aduh, dua aja. bajeh. Hei, ci sing ngerti dah yan ada lah si Sulan matakon, apa nu Yayu Duaji, lu bulanin apa ngotonin kita maksudnya? Nah, nih bulan 4 Sulane nyaplir nih. Adi nyaplir. Apa nu Yayu Duaji ngotonin lu bulanin? Nah, dini matakon apa nu Duaji Yayu pasti lu anu, du gedé nu maru muani nu. Adi ngotonin lu bulanin. Apa nu Yayu Duaji ngotonin lu bulan? Hei, tuh orang lu Sulan. Apa nu Yayu si lu anu wo? Yang Duaji nu maru muani nu deh. Sun, sun, sun. Adi ngotonin lu bulan. Ampun nangis, geng. Ampun nangis. Eh, jangan emosi, Ji. Yang mau bebas tuh. Gitu lah ini dong. Tidur ki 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 bedan tri tri tri. Aduh, aduh. Nih, apa nih Yayu? Wah. Nah, wah. Aduh. Nah, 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 kita mandi ya, kita mandi. Kita mandi deh. Iya deh. Eh, bunyi kita mandi, bunyi kita mandi. Udah, lu sakit masanya. Gedekan bunyi sini, Jas. Sini mau bilang, Ci. Adi belum. Adi bunyi saya kok. Aduh, bunyi Sulan orang. Ay, baik-baik saja. Bupati lu sudah no arto ya. Sama Mandolo, wo. Bangsat, ye. Hei. Si Mang Lego main cara, ye. Hei. Wah, wah. Jangan emosi, Cang. Cuan, cuan. Aja benar dianget dulu, Ju. Anget bahasanya. Aduh, munyi Sulan. Bang Lego munyi cara sih. Nah, sudah, sudah. Kita mandi ya. Aduh, ngerti dah nih. Cek kalem sana, cek ngomongin. So, dua, dua, empat, lima, saya ngerti bahasa Bali. Ngerti. Ngerti bahasa Indonesia udah dulu. Bisa, bisa, bisa. Bahasa Bali udah dulu. Ngerti, ngerti, ngerti. Oh, bahasa Bali takonin. Bahasa Indonesia. Kengken artune tuh ya. Nih baru ku ya. Geruduk lodang ini kudu mengecek, Yohan. Mengecek tuh mukir artinya lo lagi. Mengecek. Di Sulan mengecek mukir nih jauh. Yang ini kuku baru mengecek. Aduh. Nyelatik aja Sulan. Eh, mukir, mukir, mengecek. Kon, pat, kecek, kecek, kecek. Ini Sulan, mengecek. Hei, sun, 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 sun. Nah, deh. Nah, deh. Kita mandi. Kita mandi, wah. Iya. Nah, kita mandi, kita mandi. Ah, kita mandi itu akhirnya. Sing ada? Sing ada um, kejang A. Sing ada um, kejang A. Akhirnya pasti A, kejang. Meja. Meja. A. Kaja. Kemeja. Kemeja. A. A. Baju. Baja. A. A. Sepatu. Sepata. Pipi. Pipa. Halo, halo. Eh, cai matakon lah. Adi lah. Meja, meja, kija, kija, aja baju. Oh, bener. Sekan gong, sekan gang. Nah, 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 jadi, cang matakon kiji, apa? Cang uli Songan, cang matakon kiji. Nah. Di Songan musim kengken, jadi? Uh, cuma kaca di bidang danu. Aduh, nyaman yang orang ngerti musim dingin, bah. Eh, nah. Apa dah, tadi musim dingin maksud cang matakon keadaan di Songan. Kada cuma kaca. Oh. Aman-aman saja. Hidup bicangnya 99. Apa tuh? Sia-sia. Ada sia-sia. Masih ada sia-sia kan sia-sia. Maksud cang hasil pertanian di Songan. Eh, nyaman yang orang ngerti cara ngomong, cara kajarin anak bola kene. Aduh, hasil pertanian cuma kaja kul ada bawang, ada tabia Maradona. Si mas kayak tabia aku sepak bola. Ada sepak bola? Maradona? Aduh, Maradona konen ada buah. Tadi Maradona sepak bola. Maradona konen ada buah. Artinya Maradona, Doni konen ada buah. Nyamannya orang ngerti aja ngomong kaca nih, orang ngomong kaca nih, ngomong kaca. Di sini bulan ini bulan cakap mana-mana. Oh, Maradona deh. Maradona konen ada buah, orang ngerti yang mana nih? Tapi ada. Tapi ada bawang, ada suna, ada kacang, ada tipat di kagak kara juang apa dia li mana dia laku jair ada kurangan melebang timpal, bah. Saya ngomong-ngomong, artinya pemulaannya kajo, apa deh pula tuh? Cuma kaja. Kul tuk. Bawang tuk, suna tuk, kacang tuk, makejang tuk tuk. Buang to. Adi buang? Tuk, tuk, tuk. Aduh, yén ini abedik, abedik, abekecil, akecil sedikit. Oh. Yén cuma kaja aketuk, abedik artinya nih tuk, aketuk. Oh, bawang. Wah, bawang tuk, sunat tuk, tabiat tuk, makejang tuk, tuk. Kan kaji ada begitu mulinya nih dapat tuh beli yang apa takonang, Bi? Oh, jani pada pariwisata, pada luung ya nih. Wih, pariwisata suba maju. Maju. Menjani itu ada ngalih galian C. Bu Ngaradadi. Anjing tadi. Anak warisan dunia geopark Ngaradadi ngabain ke Penelokan. Nyén sing ngemak? Ih, Bapak Bupati Bandung ini. Nyén. Sang Nyoman Sedana Arta nih. Tapi Sedana Arta nih, Sang Nyoman Sedana Arta. Aduh, cara kajane Sang Nyoman Sedana Arta nih. Sang Nyoman Sedana. Aduh, Arta lo kan jangan ada beli yang Sang Nyoman Sedana Arta nih. Beli, beli. Sang Nyoman Sedana Arta. Arta kan di Sulan deh. Oh. Tapi, Mbok, sebenarnya uling tuni cang kepingin san, kena ni alit, Ade Dadwo ni memang kalau bakal calon pelawak di Susuk nih. Iya. Ane alit ini sama ini. Coba niki Ratu, sareng kalih banten nggih. Nah, niki Ratu nggih. Niki, niki Ratu nggih. Sareng Ratu nggih, ya. Ayo. Nah, ayo, ayo, ayo. Ah, nih, satu, berdiri, berdiri, jadi, jadi, jadi. Ya, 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 menang kerauhan. Ratu, saya balik siki, Ratu, saya balik. Ya, ya. Sing lah, ini gendut, jauh nih, berat. Ah. Uling mara nengok, cang pengancam, mah sakit otak nih, dengan dia. Iya. Ratu, menang, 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 menang. Kéwala Ratu yang dari depan sebenarnya itu nih cara turis. Lah, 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 ganti, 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 ganti. Tas ini, gua karuan gedenan tas, gua nanya ngabur. Ah, ya, nanti aliang di siap nih, cocok nih. Apa nih? Betet. Ada ini baleran. Wah, ini cenah wangi nih. Broiler. Sing. Man. Siap jago. Ya, inggih Ratu. Titiang mataken ring Ratu ngerti bahasa Bali punapi ngerti tu? Ya. Bisa, bisa bahasa Bali, bisa. Bisa bahasa Bali. Ya, sesuunan saking napi ya niki. Adi ketuk. Nah. Oke, namanya siapa? Adi permen, awal aja nih. Adi permen karet. Oke, oke. Ala-ala tuh, ala-ala tuh. Oke, gelekan tuh permen karet. Aduh, permen karet bisa gelekan. Udah belum naik, kata. Ternyata gedé ragané nyaliné demen ketepritin ya. Takut oleh jeneng kan. Aduh, iki, iki pengwane tepuk tangan, Bang. Bang. Oh, pasti sehat. Tepuk tangan ke depan, Mbak Isi dulu, empat anggiane. Bagian cupek. Aduh. Padahal tuh mentalnya saya pribadi, tapi ada niki, ada istri niki. Ah. Aduh, kayak mriki, aduh. Nggih, sini ya. Niki, niki, jangan, niki sebenarnya. Aduh, kalau gini tadi ya. Padahal lingkungan, anune si ada bani, ada bisa apa bukan ada nih? Hah? Botak. Itu. Adi Blai, pangsang di sini. Itu balik alit jani. Oh, yén bidan iraga cenik tahun 60 lekad jebak. Mara ngeling betega bapane. Nyepak cai, pangsekang sing kaliang polisi. Wah, mengkeb beteng lawan. Ya, jadi? Jadi sing sebab cai, kayak jeneng polisi gitu. Itu bedanya. Ini jeneng cai banget, anu lain botok. Aduh. Pak Iji mulai itu. Kok langsung budal mau kolam sih. Jadi usus sih manggil satu aja. Hah? Ida sané paling ujung, hah? Ané ketawanya paling keras tadi. Ya. Aduh. Iya, Neng. Dadi, dadi siap broiler. Ya, itu jadi siap. Dadi lumba injing. Kéngkén. Gablok pan broiler, gres. Jadi, jadi. Ngomong broiler. Kéngkén. Ama bin pok lumba. Iki tuh. Ayo sayang. Cintaku hanya untukmu seorang. Yang lainnya? Ngekos begini. Cinta. Cinta. Kalau cinta sudah melekat. Ten cicing rasa coklat. Wah, sing jelek-jelekan. Cinta. Cinta, CINTA. Ada artinya tuh? Ada. C. Ciuman awalnya. Beda kan? C, ciuman. I. Insan pelakunya. N. Nafsu birahinya. T. Tempat tidur saksinya. A. Aborsi akhirnya. Anak yang beriman. Anak yang beriman dambanya, insya Allah. Nih. Astungkara. Ah, Negara Kesatuan Republik Indonesia, mari kita jaga kerukunan antar umat beragama. Tidak ada agama mengajarkan umatnya yang tidak baik, justru umat yang melaksanakan ajaran agama. Apa pun agamanya, pasti tujuannya kedamaian. Mencari surga. Yén SWW. Maksudnya? Sang Hyang Widhi Wasa. Muslim? Muslim SAW. Apa tuh? Sallallahu alaihi wasallam. Atau? Patuh memuja Tuhan, beda cara, beda sebutan, beda nama. Mencari surga. Mencari surga tujuan. Kedamaian. Benar. Saja. Beda cang mati sing nyak ngalih swarga. Ada sing nyak. Ada jenuh. Surga luung. Ané orang luung. Damai. Padah. Paling dong aji mangku pakai. Ida Peranda. Peranda di Griya Bukit sasur ada Peranda. Semengan ci liwat itu nyuruh sewana, beli kaju kat keluar bisa empeng kuping ci. Kéngkén. Terenang trining, terenang trining. Bisa Agung Aji, alit-alit ini mau saya tepuk di puri, beda tepuk di swarga. Wah. Kabai. Linggih jero mangku. Jero mangku? Oh. Oh, aji mangku nganteng. Kéngkén. Om Sampurna ya, kudu anggaram ya, Aji Samsu masih kanggo. Rokok tuh. Aku sing bisa mantra, kamu rokok mantra. Pasti Ida Sulinggih, ah, Ida Peranda, orang cang namping Peranda, nyemuin ke di Peranda di Griya Bukit. Jadi lem-leman. Kéngkén, kéngkén. Peranda nyemuin di Griya Bukit, mendep patung Peranda mah jemuh terus. Nah, begitu kita ke Peranda, ke Peranda. Peranda, wéda semengan aja beli makan di sakit kuping jadi. Kéngkén. Tanang rening, renong rening, gitu si Dori. Om sarwa klesa, celana klesa, ro klesa. Seka Sandi. Seka Sandi magending, pengumuman swarga. Magending. Ayah uling semengan. Saja. Jangan kedini mumira Seka Sandi magending. Ih, kanti kijang kadi magending. Sang Hyang Siwa. Kan meyes song jadi magending. Damai. Paman swarga. Saja. Tuh kan dekuk terus. Iya, jadi. Jenuh, tak kecang di neraka kali. Iya, jalu wong nih. Wah, ijupe goyang melalung nih. Ah, sama lade, sama lade. Yang di swarga ada mau taruh goyang kan sing ada. Makanya raga hidup di mercapada sing perlu raga nentuang, raga ngalih swarga, ngalih neraka. Badung urusan Sang Hyang Tuduh tukang. Sang Hyang Suratmo nih nyatet. Sang Hyang Surya. Saksi raga perlu waktu kan belajar hidup. Apa? Berpikir, berkata, berperilaku yang baik, bu pasti swarga. Raga, Pak. Paman surga berkata yang baik, berpikir yang baik, berperilaku yang baik, betul, pasti surga. Ah. Yang kéto cara syarat ngalih surga, cang pasti surga tuh. Ijane, Ci. Iya. Berkata yang baik, cang. Benar. Berbuat yang baik, cang. Benar. Berperilaku, berpikir yang baik pasti cang. Benar. Apa buin cang teman medano punya aja pasti surga, mana mati cang set. Oh, itu dari dekat set jemput cang ke surga betul. Oh, berpikir, pasti. Berpikir, berkata, perilaku, medano punya, cang. Membahagiakan orang lain. Langsung surga. Mensejahterakan orang lain. Betul. Tepuk tangan buat I Golek. Ah. Cang tuh, tuh, tuh. Umpama ci mati. Cang mati. Cang, Sang Suratmo. Oke. Kita atmo Golek. Apa kawisayan te di mercapada? Berkata yang baik, hah? Berpikir yang baik, benar. Berperilaku yang baik, cang depan mendadak muncul langsung ses menek. Konden, konden, ati konden. Ati konden pesawatnya langsung. Nena lu ngong ingaken korpekan ngong lu. Laptop buka seret. Ribet situ. Berpikir yang baik, berkata yang baik, berperilaku yang baik, membahagiakan, mensejahterakan orang lain. Wah, itu misi tulisan saya surat mun. Membahagiakan dan mensejahterakan istri orang lain. Berarti selingkuh kita, Atma. Sing maan suargan ci. Di neraka ci, dengan jelebongkak di jalan gini. Cang liwat, golék, bersih, topong, tulungin cang, Pong. Ada lala. Itu ngomongan gitu. Payu kali suarga ya. Buang deh. Suarga, wah. Oke, wah kali suarga tuh. Sangkal doi ibu né kar ngaku, wah, cang baik, cang paling kéné, sing perlu. Dadi kéné. Oke. Iragané ada di dija dadi né. Ini di jaba Pura Penataran Agung, Pura Prajan Agung Puri Susuk. Ah, lengeh maksudnya satu né. Cang sing nawang satu, nasi ngajak ini nyatuan. Ngiring. Nes né sing nawang nyén. Aduh, ya. Dini di. Di. Nes né. Ini di Nusa, Nusa, Nusa. Bukan nyatu nih. Ah, Nusa. Durang pupa deba bawasan. Siapa sih? Lambat tuh, lambat. Lambat. Harus bisi kita pemain menabuh besi dingin mungkin. Ya, ini lagu. Ceraka. Kan. Yang mantri nih. Tuh. Ini tukang kendang inguh, mungkin angsal ini. Yang nih. Orang Bandung. Bin, bin, bin. Ya, kalau mah, ya senang tuh. Ané kenyal golongan saya. Jani ada nih, Ci. Aduh, nih, dini di Nusa. Ngiring kadi. Pamargan dané Dalem Dukut. Saja. Oh, Ida Inang Sakti nih. Sakti Mandraguna. Wih, cium pek. Bosan mesti gitu. Cium pek. Sakit, sakit. Ida weruh ring Sang Hyang Aji, nglarang aji ugig uning. Nuwun. Darman uning, teguh. Saja. Paingan. Satur Ida. Wah. Sama Ida yang gue dulu antar gue kejang, ning. Kejang. Angkit, jadi dengan bang sing kasep. Ah. Angkit. Nggo.